Vətən təni bəvangı. Vətən təni bəvangı, beşi boy bəşdə vətən. Çəşun ocmanda roysə, çana dart qəşdə vətən. Təni yol qardakəs əv, səpo rost qardakəs əv, şoya ruj vardakəs əv, yodu çobəşdə vətən. Əvə bətin ünbədə, təni vində şob edə. Şəv ruj botu bəmədə, əşdə yoddaşdə vətən. Yurdu yodu bəməkə, çəy zəhməti ginməkə, boy çəydəli şobəkə, təni çaşqardə vətən. Xoşni vətəni əhvol, Ve soymanda amma hol, Boçı bəcəncə qollol, Süt edə, vəş də vətən, Süt edə, vəş də vətən.